martang yang mahita. Dami ni batana sumurong siyan sa luhu na rohan. Ima na mga ramoti ati-ati ro pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hatani di batari kita ima na tersurat di Lukas 10 ayat 26 ayat 27. Tangyo kamu mahatani di bata. Songon namasa uju ditikini sinoaking sumatusido sugot di akka ari ni anak ni Jolmay. Na mga minum do na sida mangoli jala pabulihosa sakat rudi ari hababo ni sinoaki tu bagasan parawi. Jadi Roma ay nasumari mga gukon na sida sa lubuna. Songon nama sa di akka ari ni silot. Mga minum na sida manuhor manggadis manuan jala pauli bagas. Alay di ari halalaw ni silot siya kuta Sodom turong maudan api. Do barerang siyan bidya. Mga gukon na sida sa lubuna. Songoni mamasa dinasadari dinagabi patar anak ni Jolmay. Ia halak na dibilu pergijang ni jabu ni nasadari. Jala di jabu igugasan na unang madialapi dinamijuri ibana. Jala halak na diladang lasoni unang pola muri ibana. Ingot kamu ma nioli ni silotin. Aguan hosa mana naing paduahon hosa. Alay na aguan hosa ido na pangulu hosan. Urok madihamu dinasawar ngini dua halak ma sa puluman. Nasada do jakonon na nasada nari tulahon na. Rak maduda ma dua parupuan. Nasada do jakonon na nasada nari tulahon na. Rak mangulah hau mamana dua halak. Nasada jakonon na nasada nari tulahon na. Jadi ni nasida ma mangalusi ibana. Didiam itu hang. Gabi didok nasi didok matu nasida. Ia disibake laos tusido marubal akalali. Ido sahana. Dihamuna akadonga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhite turpu taon takasdo di patorang Tuhan Yesus. Adigado haroro ni ari parpudi manang nasa ito tadok akhir zaman. Salah nunga gudang jolma na manukod dohok na naay mga tusi hiraaha do nama sa disi. Baka nagkasiboto sura do agkasiboto pati penang akanatorobi. Jala saha tu sadaryon termasuk do sada pokok diskusi nama say menarik molo di taringot tu ari parpudi. Apalagi nunga gudang nama jok nunga lam jonok ajal ni portibyon. Marlapatan siya nakasukun nang siya nakapangutusyon. Gudang dojol manamad dok. Do na harwa nama sa disi. Jam 3 arina. Aryaha. Tanggal 3 tahun sadia. Alani basada nan yadopan ni Tuhan Yesus di bagas 30 tahun. Lau patol hason. Nanaing dohonon na imataringot tu haroro ni Tuhata Yesus Kristus padualiwa. Ternyata hape nunga mamuka siya na julu sa tunuaing. Say hiraganut tao do say adong naminguji. Nang say adong mabayan ajaran nang aka sekte-sekte. Mabayan aka
ramalan ng akahitungan-hitungan taringo tu ari. Adong se namabayan akalugo ng simbol bakan tanda-tanda taringo tu ari parpudi. Adong musede pe na humibat di partikyan saunaryon. Di tonga-tonga ni bencana imana sa tarok rupani di haroro ni COVID-19 gudang dohanak na madok songot tanda ima ajal ni hasyanganon. Dinang gudang tabigi akka tapsiran ng akka na madok ng diaka media taringot tu virus COVID-19 sehira ng jonok ajal ni portibyon gabi gudang mabekanak na apatis na stres na depresi bahkan na gabi gelisah termasuk do gabi gudak kalak na gabi marsahit ng mangurui ima semangat hidup na. Alam niyo, di na makadunga sa hapor siya asa tuntakas dohonon ni turpuko tuhita. Ia hata ni dibata na tahapor siya. Ia ari haroro ni Kristus padi walihon. Taingo ma. Dangadong na ubotosa. Ia soholan amay. Labatan na napajago-jago hodohala molo. Sayadong na madok waktu na nang sayolo madok diak karamalan na nang nasay patujulukon akka parabinotuan na. Talumowi ma taringo tutiki ng harorona. Sa ibu ilam takas taida pangatusyok tataringo tu ajal manang haroro ni Kristus. Tajahama di Markus 10 ayat 72. Alay anggo arina dohot sa diharinan. Dangadong na ubotosa ng suru-suru na di banogitjang ng anahibe. Daholan amay. Alani molo adong na say mangitong-itong ba donot tama bertobatlah. Pauba ma. Akka jolma na olo say mabayan ramalan ng akka etong-etong na. Ima halak na olo pajago-jagohon na mabay dirina gabi somod di bata. Jalik ko dohonot tado marisuang do tikita. Marisuang parabinoto atta ngulutta molo say lalap holan na pasuda tikita. Wala na madok adigan. Jala molo taida takas didok di ayat 20. Alay disukun akka pari sedo ibana. Adi ka masongkop harajaw ni dibata. Gabi dia lusima nin nama. Apala gumorta idaw harajaw ni dibata di harorone. Lapatan na diamak kadungan sotung gabi takait-kait ton akka namasan waeng namadok. Nungaro ajal ni hasyanganon. Dang boy bahenot ta ukuran lakomana day saluhukna. Jale ko takas boto taholat di batado na boy manot tukot waktu na tikina jomna sa di hari harorona to portibyon. Marhitido neng takas taboto. Ia tiki ni di bata manang nasidyo terok kairos. Dang boy di ukur songon ukuran ni jolma. Ay sa di hari manang adigan holat di batado na maputi. Alay ikon ingotot tado ay sadari di bata 1000 tahun di jolma. Jala 1000 tahun di jolma sadari di bata. Jala bui di pesalamen 40. Do pesalamen 10 ayat 4 nang di buku 2 Petrus bidu tolu ayat 1. Hola kapur do nabui manada salu nai. Ima marhite benge nirokan nang
dohot na dungo. Labatan na pasti do isa luhu na ikoro. Alasada sipya bota ima ikut dungo jala khubas. Ikut eta dohita siap. Jala dang pola tapa biar akadonga jol mataringot tu si. Jale komar bisuk mahita pabuakon. Ya ari paru humani ikon ingotot tado pasti duiro. Ala ikut dohono do ari sadari ima ari paimahon. Sekarang adalah ari penantian masa untuk menunggu. Toto sahali na yang marhitei dibutuh kasya kita. Ala sadarion ima ari na paimahon do asa ikonadong dihita kesabaran. Atong dungoma. Ay arilas ni roha dui dia kana porsia. Alay hamagoa dui dia kapar jahat. Jaleido nang taha porsia sa tikyon. Ari paruhumani ari basa-basa dui diakka namak kasiholi dohot na porsia. Atau kamu kadong asaha porsiaon molobor hatita manigati turpukon mamukka sette mane minggutang di papatar di batado huasona markiti natino panang masay menarik doi dipertikan waing asa bohama tutu markiti akkanong masa do akkana tinopan di batang boy idota huasoni di batang jalata ida disisakap di bata nang songgop tuhita. Alani dia makadong sa porsiaon adong piga-piga na naing si dohonon di turpuko tuhita. Na parjulo dibahin Jesus tudusan i mataringot tu ari harorone songon tu jaman ni sinuak dokot silot. Bui meteida di ayat 26 ayat 20. Sada nama sepatar di bait Tuhan Yesus tudusani ima di namasa ditikini sinoa do silut. Molo taida namasa di si lalak dojol mai pasobu hisap pisat ni dagingna. Lalak dojol mai mga minum manuhur manggadis manuan jala polibagas. Marhasahotan mamanen do akan na memuas ke diri na rupi taringot tu akka kenikmatan na siya portibiom na selala do pinasida mangulakon akan najat ganup ari jala berengotta sadok lemertibura do akadu sa do hajato na sida napola sa pilungun rohani di bata. Napola muse manol soli di bata manop pajol may alanya kahajahato do alanya kadusana. Ido na tayo di sada Musa biduono ayat 5 sa tuwa pitin. Alani koripasonon ni di bata majol may. Siala dang olo na sida manangihon hata ni di bata marhite na posona sinowak. Ala dianggap na sida do sinuaki songon na kurang roha. Anggap sipili na toro pitibana. Dipertikan no yang pegudang do halak na angga enteng nangga sipili tu akan na poso ni dibata. Molo dipudai manang dinasihati manang dijamitai. Segudang do tabigi padohan dirim macamitai. Gabe taida na so peduli be jolmai tu hata ni dibata. Jada nang perlu be dinasida nang akana poso ni dibata. Nuaing gabe hira na subir ibawa be taida na poso ni dibata. Songon na masa tu sinuak. Alani dia makadungan. Unang termuruk dibata. Jala unang sana hita ripasonon di bata songon na masa
na nialaman di huta Sodom. Ay nung alamar ti burak ng akadusa do hajahaton ni utay. Ido benedo ikoripas sonon na. Molotay da set ayaton sa da singot-singot na balga dito hita da amak kadongan. Ima kanamasa di partikan waingan. Asa mu ba mahita kamang dotamok kena. Asa olo hita mudak tulomo ni rohani bata. Ima mangaraduti ngulu habonaron. Ima mangaraduti hadolaton. Songon camita na salpui di saluhu na do salpu na Deportivo siswa da dui. Lapatan na nanganong jami na Deportivo na bui mangalok kalua tu hita sohola kata ni dipata sohola Jesus Kristus. Alani ma ikobulok konot taru pangalako na sehola marluba-luba tu ukuran Deportivo. Jalan nila ni nguluta sa itahilalado hola tu arta na adong Deportivo. Toro do natira jol mamotivasi ning ulo na holan na pag-artana. Lala do pe manugot sa tubotari na say holan ima pagugug akka arta. Ido bain na say tadok di zaman saunarion. Zaman konsumerisme. Alay persejar na balga tuhita. Sada singot-singot na ikut tahanguluhon di hata ni Tuhan Yesus Lukas 10 ayat 21. Ima namadok taringot tu namoray ehon alwahon saborong inom matunggok ko samsiak ko iya na pinarademi tu isemay labatan na nang inota ternyata bahwa apa yang dia miliki menjadi kesia-siaan. Alanima di partikian. Saya hira namar luba do colmai laumanipun do papungun artana. Atau saya na dituntut jala na pinangido ni turpukotu ita asa tapak kema. Arta tay nang akaulo tay padungo kita managam di harapan Tuhan Yesus Kristus. Atau unang beadong behita na saya lalap songon ripe ni silot na say tariho tu arta portibion jala na menarik na taida di pardihutan ni siloton na masa di tiki nuengon ada uang abang sayang tak ada uang abang ditendang taida maakka dongan pardihutan ni siloti. Olo do ibanan yan haruar siya Sodom. Alay. Tariyot do berohana tu arta portibion. Tariyot do berohana arta na pinapungupungu ni ibanay. Manayli may mana tu pudi. Manayli marohana. Di ending di panaylion ni ibanay. Pardihutan ni silot gabe batu sira. Lapatan na halak na say tarikot tu arta portibion. Halak na merdoroha. Dang bongot itu harajaw ni dipata. Jujung na hamatead do capar ni. Ido may patakas ni dok si Jakobo si. Ay halak na merdoroha na gaor doi. Di saluhut akkadalan na. Asa naing paingoton ni nama saydo hitam. Molo tagwari dirita anak ngidi bata na tagwari dirita halak na porsya tutubuhado sikap ta manada. Bagaimana sikap kita menanti akan kedatangan kerajaan Allah. Nah sikapi dono porlu jala masai ulido molo taidin disada Musa bidu saprusia ayat 1 pitu. Yang go suruh-suruan na dua halaki tol khasma bodarine tu huta Sodom. Alay hudu-hudu di harbangan ni Sodom isilot. Jadi dung dida silot na sida hehema ibana manomo-nomo na sida dipatukak mabuhina tutano dunginin nama. Ua tuli hamuma akka tua kutubagasan ni naposomuno.
marborngi mahamu jala buri hamu mapat muna. Sugo pimanugo na tulusi hamu ma dalam muna. Ala narsida ma dangana. Saya marborngi di alaman no dohami. Dungi saya di parajara day silo manasida jala tuli manasida sen ibanam di bongoti mabagasna. Dungi di pauli masih panganon di lopa doho sagu-sagu di nasonginaran jadi mangan nasida. Aladang do pelaho mo num nasida nunga dihaliangi pangisi ni huta sodom jawi. Tole dana rodi nama tua tum topudo nasida sudi. Sai juju nasida madok tu silot. Di dia do bawai akan aro tu hosabor ginon. Tugihon nasida ruar tuhami asa huta dahami nasida. Dungin ninna dua bawai mamado silot. Adon do pedi som manang isehelam manang anakmu manang burung manang songon diham di hutaon. Tugihon manasida ruar sian ingananon. Ainaing ripas sonon hutaon dohami. Ala gugu anggu nasida tu jolo ni Jehovah jala disuruh Jehovah dohami mangari passon hutai jadi ruar masilut asa makatai dohot helane akka nama ngor burunai nin nama mahamu ruar sekutaon airi passon ni Jehovah huton alai di ekele akka helane du ibana dungi mabuka buha ijuk are manugo ne didas dasi akka surani ma silut ninna mahom buah majol mamdo borum na due naung disi asa unang ripas do ho binain ni hajahaton ni hutong alai say di pagali-gali lakkana jadi ditakuk bawai matangan na do tangan ni colmana do tangan ni burna na due dibahen pangalonin jaku badi ibana di togihon na sida ma ibana jala di paulut tu balian ni hutai jadi dungi ro di balian togihon na sida ninna sahalama palua mahosam unang bereng do papudim jala unang ngongong ho di sandok rura on tu dulu mahoma porus asa unang ripaso atau sadara naing bereng otta di bagasang uluton mamereng mahita tujuro unang be say tupudi unang be songopar di hutan ni silot dita na mamereng tupudi na say lalap di rohana sayang ni arta sayang ni napinapungpunay di ujungna gabi hamatean gabi batu sira maibana atong ngulutay naing manatap tujulo linier bekerja terus do hita saham tu ujung ni finish ni laubat calo upa sian debatak napaduahon naing dohono ni turpuko tu hita napaduahon naing dohono ni turpuko asa unang lalap alay pasti doro Tuhan Yesus paduhalikom ima mangukum portibion dia makadongan amata Martin Luther madong nang pehuboto marsugut haroro ni Tuhan Yesus paduhalion alay anggo ahu sadario totondo aku manuan apel lapatan na ngarong tikina holan nalalap siala holan paima ari ponis nama hita narosian debatang asa dungo jala iko girgir hita mangula ulotang alani unang gaita hilala jala unang lalap taingo ma ngulut taon songon bukid di nomor 530 siyay say hutagam do tuhak dia makadongan halak na porsay ikon manada holong ni rohani di batak jala halak na hubas na so tarlalap Martin Luther na kaning madok unang mahita talu unang mahita hola say lalap binahin ni portibion lapatan na sada sakap doh nama sananang idota ya sakap ni dibata tu hita ima sakap na lama baik kita
asa halak na dungo. Atau ahado ulah hono tasong anak di bata paima haroro ni Kristus padu haliho. Tajahama di Titus 2 ayat 10 sada 1-15. Siula hono tadi si songan anak di bata ay nunga tarida asiniro kani di bata sibek kaluan di saluh jolma. Dia jari do hita asa tasaduahan roh kana sodolot roh di akahisa pisa ni tanon. Asa taparangiho katomanon hati gorak kadaulaton tagad dihasianganon. Laos dia jari do hita pai mai maon hatuao natahirimi. Doho hapapatar ni hasangapo ni di batana balgai. Dohot Kristus Yesus si palueng. Ay dilihod do dirina humokopitan. Asa ditubuh sita siya nasa hajahaton. Asa urason na dirina bangso ng ibana na punahita. Naolo magkaparuton akkaulon na dinggan. Imahatahon. Paingoton jala ajarkon siya nasa gomos ni Roham. Unang maadong na marhuni roha midaho. Atong marhiting di Panginoon di batasya kita ng pinaduan ni Kristus. Ikon di bagasan na madjagaw kabonar mahita. Unang beter kontaminasi ita di akaton dito dini portibyon. Unang bepamurahu hita di palida lida akanamasa. Setialah beribadah dan setialah melayani Tuhan. Rajinlah melakukan kebaikan. Kita tetap percaya bahwa Tuhan kita Allah ada di pihak kita. Walaupun kita menghadapi banyak tantangan. Jala taingok ma di dia adong akapunguan nabadian. Do punguan hatani di batan. Ikoni ngotot tado. Di sido haroro ni Tuhan. Jala di sido harajao ni di bata. Maringanan. Molo totong dope masihol hita makatain taringo tuhatani di batang. Napatuluhon nang panasa ni trupukot tu hita di awak kadongam. Unang sarupa hita dohot por tibion. Kita harus berani tampil beda. Dan jadi hita songon napai hutihu por tibion. Manang ape nama sa taida diak kana humaliak kita sotung sarupa ita. Sotung tertait. Hidup bayi na jujut tabegi akajamita. Halak na porsyai ikut tarida domuluna songon Tuhan Yesus Kristus. Jala ikut tarida do siapa yang paling kita utamakan. Siapa yang menjadi prioritas utama di dalam tindakan dan perbuatan kita. Ikut dohonot tado bahwa yang paling utama, yang paling prioritas dari segala-galanya di bagasan nguruta ima Yesus Kristus. Jalan molo berhasil pehita, mamora pehita, per pejama pehita, manangaha pe ulotai ikut dohonota. Sudina dapot titai holan ala asini roha do sileo-leon ni debatado itu hita imahala na manada pasu-pasu gabedang biar mangalehon artana ngoluna tuhara jaon ni debata di bahini takasma taida di ayat 34 ayat 37 akhir ni haroro ni Tuhan Yesus na paduhalihon sada na masa di si ima masa na terjadi na luar biasa di haroro ni Yesus paduhalihon na tadok ima masa pemilihan manang masa parsirangon hamok kadongan aduh haro na masa di si ima sirangon ni debatama jolmai sirangon nama akka namardonga saripe di papulik
akka nang rapian di papulik, akka namaraliale pe di papulik, di jalubi mahobbar tu jabarna. Udok marihamu di nasawor ini dua halak masa puduman. Nasada do cakononna, nasada nari tulahonna. Rakmaduda dua perempuan nasada do cakononna, nasada nari tulahonna. Rakmangula hauma dua halak, nasada do cakononna, nasada nari tulahanna. Jadi nana sida mangalusi ibanan di dia mai Tuhan gabe di dok matu nasida ia disibak kalau susido marubal akalali dia makadong asada singot na arga do otu hitam sada si paingot na luar biasa itu pabuwa otu ngoluta dang bui hita mabodong hatam dang bui hita maboceng donga saripeta dang bui hita mangudihon natorasta dang bui hita mangudihon anata dang bui hita nang mangudihon ale-aleta pe nang petung songo dia rosutta nang songo dia pe kompakta di portibium alai di pahobbar mai akadongan jalataing ma natar surat di 2 Korintus 5 ayat 10 ay ikog gabi patar bidu hita salu na sugo di jolo ni habang sa paruman ni Kristus. Asa di jalubi hobar tu naniulana tagad di pardagingon manang nadinggan manang naroa masa paruhuman ima masa jujudui tu hita di masa ima di jujui uhumon na mahita hobar tu ulota hobar tu pangalahota jalali honon nama tu hita upata hobar na taula adorang di ngoluang alani nang takas dohonon na tu hita apala tu hita nang ruas ni huriata na sa jo dapita bigi holan inat nama utusan marminggu holan inat nama dana lao marminggu hidupen na gudang tayo dia ka parminggota hampir 80% na mangisi ibare na mangisi parminggo ni olan akaina di dia aka amay totuga besada suku-suku na balga dui dia makadongan marhite jamiton asa dangbuy hapik halak na asing mabuak kita tubano gitjang saya dong dopeta bigi padohani atong tapadaw may unang marutu sa kita nama dok tu haracaw ni bata dang adong utu sa taringo tu haporsyaon dang adong nabuy mapay manupang manang amatana manang inatana manang isi pedang buy tu hita manopang soholan dirita sa diri lao majalo mangadok tu haracaw ni debata alani dia makadongan na parpurima rikko radotata hadungoon natorus manorus unang marsangga-sangga alay ikogomos dungo unak kaporsyaon kapal selam mulup lonong alay mangula mahitam mga minum taula madok dingkan saluhunay di bagasan hadudungo di bagasan na mga rade manang adiga pero haroro ni Tuhan Yesus Kristus na paduhalikon ikom managap pita di asin ni rohanan jala tapaw mamarohatan tabo masudi keluarga ta manada harajaw ni di bata to gugeleng mi manada harajaw ni di bata taingo masinoak dohot silut nama dua donasida ala burju manangihon ala olo mangulah kata ni debatan ala taida ma pardihutan silut dohot akan atoropi dohot helanai holan hagyo na do diulahum di ujung na hamatean nama notong ma jabarna atong dungo mahita tagam unang besay lalap unang loas dirim diiot aka ulaw ni portibion alay tapak ke manguluta lau padungo kita terus mangulu di bagasan hadolaton di bagasan kabonaron naung rade madok saunari maranata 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 amin mauliate madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam napa yang untuk kami asara di hami Tuhan di bagasan mula dungo hami ima majalo harorom paduhadion mauliate Tuhan dio
Amin.